Nipilersornermik pikkorissarneqarusuppit? Immaqa Lassitulli pikkoritsigilersinnaavutit. Keyboardisimassaaq. Piorsarsimassutsikkut inuusuttunut peqatigiiffik PIP nipilersuutinik akeqanngitsumik Danmarks Radiomit tunissutisiani Auna. Atorluassammagit aaqqissuisut nuannaarutigaat. Nuannaaqaagut DR-imit nipilersuutinik tunisinnikuugatta. Pikkorissaajartorlutik tikittussat inuit 13-iupput. Wow! Kusanaq. Taakkulu inissaqartinneqartussaassallutik. Soorunami Kommune Kujalleq sinnerlugu ammaffigisorujussuarput ingerlaannarluta misissuilluta sumi ineqarsinnaanersoq. Skolehjemmi piffissami tassani ineqartussaageriarmat skolehjemmimi najugaqarnissaa igaffillugu. Tamaasa, tamaviaat atorneqarsinnaanngorluni imaattoq inissinneqarpoq. Inuusuttunut pilerinarluinnarpoq. Tusaamasat ilaassapput Simon Lynge, Aviaja Lumholt, Nivi Nielsen, Pilutannguaq Løvstrøm Hammeken aamma Jonas Nielsen. Aamma musikkonservatoriuminngaanniit ilinniartut tallimaapput. Soorunami taamaannersaartoq. Nipilersornermik erinarsornermillu pikkorissarfissaqartariaqarpoq. Atuarfik ineqannginnerani ammasiitigigaluarparput taakaniittarnissaa. Kisianni nammineq isumaqatigiissiorsimapput Campus Kujalleq suleqatigalugu Campus Kujallermiiniarlutik. Taava saniatigut kommuniminngaanniit aamma tunivarput klubbimi nipiliutit assigiinngitsut atorsinnaasut aamma klubbimi aamma taakku ammaffigiumaarpai. Suli peqataasussanut inissaqarpoq. Inuusuttunut pilerineqaqaaq suli aamma. Inuusuttunut aamma periarfissatsialaarujussuugami taanna ila susassaqartitsillunilu pinaveersaartitsillunilu soorlu aamma inissisimagami. Qaqugu taamaateqaqqissava torrak.